Napa jar? Acul Juleha layo tak Juleha apa? Mbah. Iya, ada paman gulali nih. Jauh benar layo tak Juleha apa? Nah, totam ayak Juleha. Ya. Lain pada nang gigi palsu, pasang gigi palsu kembali muda lagi. Han awet muda lah kalau perlu banyak-banyaklah tertawa, tetapi jangan seperti orang gila. Mentalo banyak tertawa terus sambang lihom situ itu lagu siapa itu guys? Nur Halimah nang nyanyi akan Nur Halimah, mungkin ciptaan Roma Irama itu, tapi Nur Halimah kan menyanyi. Awet muda judulnya gue salah tahu aja di lagu sini lah. Oh kada kegempangan saja, masya Allah luar biasa. Maka bisa benar mau ubah lagu, mau ubah lagu bisa benar. Jangan ditabang aja tanda. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Betul orang baiknya lagunya diubah-ubah. Betul orang aslinya kan jangan didengar kayak itu. Jangan didengar itu sangat tidak benar. Itu yang bujur. Jangan ditabang ya guys. Jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Nah, berbicara mengenai ulang tahun, ini sudah biasa di wadah kita terjadi, dan di mana-mana biasanya bila momen ulang tahun itu ada sesuatu sejenis perayaan. Bagaimana ulang tahun menurut pandangan agama kita? Apakah acara ulang tahun ini termasuk acara yang dibenarkan, ataukah termasuk acara yang dianggap tidak benar? Di dalam momentum ulang tahun itu biasanya dimaksudkan bahwa yang berulang tahun ini mensyukuri hari di mana inya dilahirkan ke dunia, berterima kasih lawan Allah Ta'ala saat dimana hari tersebut Allah mengadakan kita nang dulunya kan ada tahun 88 misalnya mun kaya ulun nah dede bang dede wawayahannya masih di pohon hanau ulun bandang, baru tahun 92 dimunculkan oleh Allah ke muka bumi tanggal 23 April muncul ke muka bumi sini lahir. Nah pas tanggal itu lalu kita beracara tapi niatnya mensyukuri nikmat diadakan ke muka bumi, itu biasanya kan kayak itu. Dan ini seirama dengan yang disebut oleh baginda Nabi SAW ketika baginda Nabi ditakoni su'ila an saumi yaumil itsnain, Nabi ditakuni tentang puasa di hari Senin. Maka Nabi menjawab, laka yaumu wulidtu fihi, hari itulah kata Nabi hari di mana aku dilahirkan ke muka bumi. Nabi mensyukuri hari di mana Nabi dilahirkan ke muka bumi sidin berpuasa. Artinya ada aja tuh sindirannya nih. Nah maka menurut pandangan ulama kita, berulang tahun, merayakan ulang tahun itu boleh-boleh aja, apalagi maksudnya untuk bersyukur atas nikmat Allah, maka ini menjadi sebuah amal ibadah. Akan tetapi bila ulang tahun itu ternyata di dalamnya terdapat praktek-praktek yang menyimpang dari aturan agama, maka ini bisa menjadi sebuah acara yang mengandung dosa. Ya kita bulikakan kepada hukum asalnya, segala sesuatu hukumnya mubah. Segala sesuatu itu hukumnya mubah, boleh-boleh aja artinya, kecuali nantinya ada
berkaitan dengan dalil yang mengharamkan, oh berarti ini jadi haram. Misal nang kayak kita mengikuti pulpen, ya hukum mengikuti pulpen ya boleh-boleh aja loh, kada jadi masalah. Oh untuk menulis ilmu jadi pahala berarti, karena ada unsur kebaikan di dalamnya, nulis ilmu untuk belajar, mendabit kitab, mencatat papadah guru. Tapi kalau pulpen digunakan gasan mencucuk mata orang, haram jadinya. Walaupun pulpen itu boleh-boleh aja asalnya, tapi karena disalahgunakan dicucuk ke mata orang, haram. Atau mencucuk bini pakai pulpen, haram. Maksudnya mencucuk tangannya kayak itu, nah mencucuk nang itu pakai pulpen rugi. Kembaran pian. Itu bapak huruf pada jadi berdua. Banyak cirinya bukan si Dene. Atau ganal sedikit lah. Nah asal usulnya berulang tahun tuh bagus saja, karena niatnya mensyukuri nikmatnya, mensyukuri nikmat Allah. Niatnya mensyukuri nikmat Allah, bagus, bersyukur, alhamdulillah, jadi pahala. Tapi apabila ulang tahun di dalamnya ada unsur dosa, maka jadi gawian dosa. Banyaklah kira-kira ulang tahun jadi unsur dosa ya, banyak bener. Oh na ulang tahun nih kada kisah, ketika sudah ulang tahun maka peringatan ulang tahunnya tepat jam 12 malam, jam 00. Kada kisah nang diundang nih lalaki bibini juga, bercampur aduk lalaki bibini jadi satu kayak gado-gado. Maka sudah nang jam 12 lampu mati ibuhannya, bahar berataan ngarannya bahar nih lampu kadep macam-macam di jepai. Nah haram dah. Belum lagi nang ulang tahun nih diberi hadiah kejutan, kejutannya sampai bahkan menyakiti orang lain. Bahkan nang ulang tahun tuh bisa disakiti ibuhannya. Nah bisa disakiti ibuhannya, tapau hintalo, tapau kada tahu semua lagi. Kayak itulah orang ulang tahun kan kada bagus lalu. Tapi guru aja nanti tapaki hintalo ridho aja iya gerang, mestinya sangit kayak apa pakai hintalunya tambuk pulang. Ayo biar belum lagi baya datang pacarnya sebagai hadiah yang terbesar di ulang tahun ini. Kada kisah pacarnya menyatakan cinta dengan berlutut, kisahnya kayak gini. Kisahnya nih membawa bunga mawar berduri. Bungol juga. Jadi jar kakawanannya mun sekadar memberi bunga kada bahadiah belum ulang tahun tuh. Check in dong ke kamar hotel. Nah, camoham. Akhirnya apa? Ulang tahun bukan membawa berkah, malah jadi malapetaka. Mereka alasannya ya hadiah. Alasannya memperingati ulang tahun, beri kado yang berharga. Ini kan kado nang bubungulan yang di dalamnya mengandung unsur dosa. Kalau seperti itu praktiknya ya jelas haram jadinya. Tapi alhamdulillah kita memperingati ulang tahun sebagaimana malam hari ini, bacakan doa, bacakan sholawat, ngumpul orang banyak, diberi makan, diberi gulali. Oh. Langsung habis ampun paman gulali. Insyaallah nih jar Habib Mustafa ada terus di acara di akhirat gedatang Habib Mustafa. Kan paman gulali siapa tahu pian padang mahsyar sidin han jurang gulali semalam nih siapa tahu sidin ini mbah ya tahu Nah ini alhamdulillah kayak malam hari ini berarti ulang tahunnya ini tanda syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika kita bersyukur kepada Allah itu disebutkan oleh Al-Imam Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, beliau menyebutkan qayyidu an-ni'ama bisyukri lillahi ta'ala. Ikatlah segala macam nikmat dengan engkau mensyukurinya kepada Allah. Nikmat apapun yang diberi Allah Ta'ala, syukuri, itu jadi tali Bapak Ibu. Kita nih hidup dilahirkan ke dunia, nikmat. Behinak keluar masuk, nikmat. Coba bayangkan Bian, hinak tuh kada keluar lagi nah Pak. Tak menarik, gak mau keluar lagi. Ayo Bapak, tak kada jadi patong, kada kau mahiut lagi, mati. Nikmat. Mata kau melihat, telinga kau mendengar, tangan kau bergerak, batis kau melangkah, macam-macam nikmat, banyak nikmat. Supaya nikmat itu kada hilang, qayyid
ikat, jarat, talii. Ditalii nikmat tadi pakai apa? Dengan cara kita bersyukur kepada Allah. Oh, nikmat hari di mana kita dilahirkan, ya syukuri dong. Lalu Allah Ta'ala mengumpul orang banyak, baca Quran, baca salawat, itu tanda syukur. Maka insya Allah nikmat yang sudah diberikan itu akan ditambah oleh Allah Ta'ala. Dan kada mau hilang karena disyukuri. Nah, kita ini kan kada pandai bersyukur. Kita ini kebanyakan ngomel. Kita ini kebanyakan banyak muntung. Kada tapi meresapi, kada tapi memikirkan apa nikmat yang sudah diberikan oleh Allah. Dalam pandangan mata kita, nikmat itu cuma duit. Pokoknya bila berduit itu berarti nikmat. Padahal kada itu aja. Berapa banyak orang berduit tapi hidupnya kada nikmat? Banyak. Berapa jar bisi duit? Hanya 1 miliar jar. Kita mendengar 1 miliar itu bilang takuku babang udah. Tak kaya doh dengar 1 miliar. 1 miliar bisi duit. Tapi ternyata ajar sidin, aku bisi duit 1 miliar, hatiku kada pernah tenang. Sebab apa? 1 miliar sidin beisi, hati kada tenang lantaran pikiran di lain ada terbagi. Apa pikiran di lain? Anaknya buntat. Anaknya buntat. Ngerti lah buntat? Buntat. Tengah malam balapan di jalan raya toh. Behelm kada, lacu. Ujungnya mobil tuan guru kan aranja. Anaknya buntat, dipadahi kada masih. Anaknya buntat, saben hari montal obat-obat terlarang. Gajah ditaguk. Apakah? Itu pikiran sidin camoh jadinya. Terbagi duit di sidin banyak tapi anak buntat. Kasihan loh, artinya tidak ada ketenangan. Orang memandang bila banyak duit berarti banyak nikmat. Kada hanya itu. Nikmat tuh banyak. Diberi Tuhan sehat, kawa bahinak, bahira lancar tuh nikmat tuh, bahira lancar tuh. Coba bayangkan biar kada mau bahira seminggu ya Pak. Kada mau bakameh seminggu ya Pak. Kalau usah seminggu 3 hari aja kada bakameh ya Pak. Kada kegampangan pian. Makanya orang bila keluar WC itu bacaannya apa? Alhamdulillah alladzi adhaba 'annil adza wa afani. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan penyakit dari tubuhku. Kita makan itu di dalam diproses dan ada yang wajib dibuang. Ada yang dikeluarkan di kemaluan muka, ada yang dikeluarkan di kemaluan belakang. Itu tuh syukur, itu tuh bakamih lancar, bahira lancar. Saking lancarnya ya, mencret. Itu terlalu lancar. Disyukuri itu. Ayo coba pikirkan baik-baik. Kita menganggap bakameh itu biasa-biasa aja. Coba Tuhan mencabut nikmat bakameh, masuk rumah sakit pian. Kada kuat lagi bakamehnya, apa kabar? Dibawa ke rumah sakit. Banyak kada keluar duit bila sudah masuk rumah sakit. Banyak. Apalagi dasar mampet sama sekali. Ujar dokter nih kada kuat lagi dah. Salurannya nih mati fungsi. Ampun lalakian misalnya. Naudzubillah min dzalik. Mati fungsi. Kada kawal lagi je dokter banyu kameh ini keluar di sini. Mau kada mau jalannya harus kami ulahkan luang baksa. Coba bayangkan biar. Bisi luang baksa. Di sini nih mati sama sekali. Kada kawal lagi banyu kameh itu kada kawal keluar. Setitik pun kada kawal keluar. Maka mau kada mau dibedah oleh dokter misalnya di bawah pusat. Diulahkan ada saluran pipanya dan itu bisa dikeluarkan banyu kameh lewat situ. Nah, itu dalam fikih ada hukumnya tak? Itu dalam fikih ada hukumnya. Kenapa hukumnya? Bila alat yang diulahkan dokter itu tak ke bawah pada pusat, maka bila keluar kamih di situ atau darah keluar di situ atau nanah keluar di situ atau apapun yang keluar di pipa situ tadi, nang ulahan tapi anakannya di bawah pusat, maka hukumnya sama hukum bakameh. Bila inya baudo berarti batal. Itu tak nang luang ulahan tadi. Asal andakannya di bawah pusat. Nah, misalnya di sini, nah dikandakan tapeh nih, dicucuk orang, ulahkan orang pipanya. Nah, itu hukumnya bilanya keluar sesuatu di situ batal wudunya. Tapi kada sama lawan hukum dijapai. Kalau alat kita kan bila dijapai batal apa kada? Bila kita bodoh japai pakakas kita batal kada? Batal mun kada balapik. Itu pun pakai telapak tangan. Mun pakai belakang liwang
apa jadi mun hendak begaru juga kayak ini ya sudah nah kan apa lo belakang nih. Tapi bila pakai telapak tangan nih bang, nang putihnya deh, betul. Tapi nang pipa tadi bang, dijepe, betul lah, betul lah, betul apa kada? Kada. Nah ada apa? Jepe pipa tuh, lo kok jepe pipa tuh sama jepe ini lain hukumnya. Itu dalam fikih ya, dalam fikih. Nah beda halnya, lamun tak ke atas pada pusat, nah itu lain nam hukum kemaluan. Kalau misalnya luang pangamihan ulahkan dokter di atas dada camuh lalu jawabannya luangnya di dada sini, jadi bilanya pak kami keluar di dada. Nah itu kada sama hukum baju kami jauh lama pikir itu sama hukumnya lan muntah. Tapi kada mungkin dokter mau ulahkan tak ke atas pada pusat, dah mungkin biasanya arah ke bawah daripada pusat. Nyaman lah makanya kayak itu nyaman lah, kada nyaman pian. Asli ulahan Allah Ta'ala itu nyaman benar, asli ulahan Allah Ta'ala nikmat benar. Ada orang yang hidupnya kada tapi berduit bapak ibu, tapi sidin ini disurungi makan apa aja habis terus, kada ada berit. Suruh ngirang hayam kampung habis, suruh ngirang hayam kota sikat, suruh ngirang daging sapi, daging hadangan, daging manjangan, daging kambing habis terus. Suruh ngirang hintalo wajar, hintalo nang wajar nang bejarang biasa toh, atau hintalo masin, apa habis terus. Suruh ngirang sayur nang ini makan terus, ada deh sidin dada aritan, asam urat kadada, kolesterol kadada, gula darah kadada, napa semuanya normal. Duit kada tapi ada, tapi pemakan nyaman benar sih, sehat, penyakit dada. Nah kira-kira pian akun milih mana? Kada bisi penyakit tapi duit dada, atau bisi duit banyak tapi penyakit? Milih mana? Bisi duit banyak tapi sehat. Nah itu pilihan yang paling pintar. Berarti hendak, tapi takdir berkata lain. Kata kau apa? Nikmat bener loh, nikmat bener. Ampun Allah Ta'ala berarti nikmat bener. Mata diberi Tuhan nyaman melihat tanpa kacamata, tanpa apa, wah nyaman. Tapi bila sudah bahajat lawan tasmak jalan tuh habari kacamata kayak gus muhan kacamata 4 bisi mata. Amunnya ketergantungan dengan kacamata kan agak-agak sulit. Tak tinggal kacamata lapah, atau mata kita harus pakai lensa pembantu lapah, atau mata kita ada bekatarak uyuhnya harus dioperasi lapah. Tapi kalau normal nyaman benar, baca Quran, baca kitab, boleh lihat napa nyaman. Makanya gunakan mata ini dengan kebaikan, disyukuri melihat kebaikan. Oh mata ini bisa guruwe melihat kepada yang maksiat, oh bujur, tapi kan harus diimbangi dengan melihat yang baik. Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Kebaikan itu menghapus nang jelek-jelek. Oh mata kita imbah melihatina haram, lihatin yang baik-baik, insyaallah hilang dosanya. Maitihi janda-janda tadi, nah misalnya kayak Gus Muha tadi kan, maitihi mana janda aja Gus Muha, aron ini mangkat nen lalu mengklarifikasi ya, nentuha gedusa aja nah anom aja jarhan rupanya beliur juga sih lah. Sama aja pang liur wan orang tah. Ya Allah, ya Allah. Habis gue saya disuruh Nabi mengawini binian bujang lah. Nabi nyuruh ngawini binian bujang. Tuh disuruh Nabi ngawini binian bujang supaya awet muda gue saya. Jadi pian bilang anak kawin nang bujang aja bilang. Nggih. Jadi awet muda pian kayak itu nah. Lawan kan orang bujang tuh biasanya nyamannya mulai nol lah pian. Nyaman kalau pian bari duit seapapunnya kadang protes. Karena pian maulah akan ingoh tadahulu. Maulah rasa tadahulu. Jadi itu apa? Cuma mang ngawini janda genal juga pahalanya Gus saya. Oh, genal juga. Ya amtak. Bujang aja Gus saya pian bujang. Karena pian ini kan umur kayak 17 saja Mas. Mun tata Taiwan kakanakan SMA, asal kakanakan SMA pian juga.
Jadi jar Habib Mustafa malam tadi doakan Sidin mudah-mudahan bertinggi jar. Mau juga jurang Habib nih doakan aku semua kayak itu. Dan ya Allah nggak ada apa ya tambah bebayaan. Ya kada panggapan juga Sidin nih, kada panggapan ya makanya mana enggak ya panggapan kada aku namui lagi. Am sawat mah anggap WA gin kublok ora ya lagi. Din tah. Napa jar? Acul Juleha layo tak Juleha apa? Mbah. Iya ada paman gulali nih. Jauh benar layo tak Juleha apa? Nah, tuh tam ayak Juleha. Ya. Han nyaman lamun asli barataan mata nyaman melihat. Telinga kada pakai alat nyaman lo. Normal. Coba pendengaran tuh kurang menukar alat tuh kapal 4,5 situ. Iyalah kapal 4,5 tuh ada kalau pusat jual alat bantu dengar ya tulisannya. Nyaman lah talinga baendak nang susumpalan gitu. Nah kada nyaman bila bepandir apalagi nang kayak Haji Bulot tuh makin camoh lagi pian. Apa-apa salah hamok maleh mamai maleh nangis maleh bisi kawan jurang nasib aja bang talinganan tuling ini kada nyaman lagi talinga tuling baisi lidah tapi pang rasa kada nyaman lah kada nyaman orang nyaman makan itu dan ini jurang nyaman tapi rasanya dada kada nyaman lagi biar duit begudang-gudang tapi rasa kada parai kada nyaman lalu apa jurang rasanya tumpang dada berasa ya berataan kayak kada berasa kayak musim corona tadi kita makan kada berasa karena corona juga tak kada nyaman beisi tangan tapi kira kau bergerak nyaman lah kada nyaman tangan nih harusnya kan bergerak tapi kada nyaman kajer kayak patung kayak itu kada nyaman apalagi bisi alat nang di tengah tuh kada mau cagat ya Allah sakit lalu sakit nikmat makanya nikmat itu disyukuri supaya Allah Ta'ala tuh bisa menambah-nambah nikmat kepada kita kada diambil Sidin begigi nyaman kada nikmat bila begigi coba kada begigi ya Babian kada begigi ya apa coba kada begigi ya Babian lapah bener kada begigi suruh ngirang apel ngunjul suruh ngirang kacang ngucop wara kan ada kawai kucop Sidin andak kapi piringan kucop andak tatatai orang picak ngempicak disuruh hambar aja kacang nih ingohnya jangan picak hambar aja mulai jago ngucupi uyahnya hanya mana gigi aja tuh pian kadada uyuh benar makanya jakanya kayak kakanak tuh lagi gigi patah nyaman tumbuh gigi susu di orang nyambat patahnya menentuhan ini kada tumbuh lagi lain pada nang gigi palsu pasang gigi palsu kembali muda lagi awet muda lah kalau perlu banyaklah tertawa tetapi jangan seperti orang gila mentalo banyak tatawa tersambang lihom situ itu lagu siapa itu guys Nur Halimah nang nyanyi akan Nur Halimah mungkin ciptaan Roma Irama itu tapi Nur Halimah menyanyi awet muda judulnya gue salah tahu aja di lagu Sidin lah oh kada kegempangan Masya Allah luar biasa maka bisa benar mau ubah lagu mau ubah lagu bisa benar jangan ditabang aja tanda jangan ditabang itu pisang ampun orang betul orang baiknya lagunya diubah-ubah betul orang aslinya kan jangan didengar kayak itu jangan didengar itu sangat tidak benar itu yang bujur jangan ditabang ya guys jangan ditabang jangan ditabang itu pisang ampun orang
Nah sarakibuannya mek mati-mati. Pas saja bang mau ada maling dinyanyiakan kayak itu, pas saja bang anak mana bang jangan ditabang gitu. Bayi malingnya mangoleh gitu. Jangan ditabang itu pisang ampun orang gitu kayak itu. Bukan maling udah jadi nama bang ada. Ampun orang. Allahu akbar. Nikmat bujur kalau asli semuanya, masya Allah. Makanya kalau kita kada hendak nikmat itu diambil oleh Allah, qayyid. Cek hati-hati tuh santro. Pada syahid sini. Ada asuransinya aja sih Den. Jasara harja kah? Macam-macam. Mak pisitnya. Oh bina pon. Kada anu tuh tahu tadi. Jangan dicabut. Jangan dicabut tuh salun ampun orang. Ya Rasulullah. Jadi Bapak Ibu, nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri itu diikat, dijerat. Dengan cara apa kita mensyukuri nikmatnya? Insya Allah nikmat yang sudah ada tuh kada pacang hilang. Jaka duit banyak tuh lah disyukuri. Duit banyak tadi digunakan ke jalan yang benar, digunakan kesan menyantuni anak yatim, membantu janda-janda, membantu pondok pesantren Gus Muha, membantu pondoknya Guru Mubarak. Duit digunakan ke jalan yang baik, insya Allah itu sebagai pengikat. Maka duitnya kada mau hilang, duitnya kada mau dihilangkan oleh Allah Ta'ala. Sedangkan bagi orang-orang yang kufur nikmat, yang disebut oleh Allah inna adzabi lasyadid, kepada orang yang kufur nikmat, itu kadang-kadang Tuhan mengambil itu bisa berpaksaan. Orang ini banyak berduit tapi kada syukur, itu bisa diambil secara paksa. Ada yang diambil perlahan-lahan oleh Allah. Orang ini makin banyak berduit, penyakitnya makin banyak. Ada juga yang banyak berduit tapi diambil paksa oleh Allah, duitnya diambil oleh rampok. Bisa. Atau yang lebih parah, duitnya diambil oleh si jago merah. Bersimpanan duit di rumah sing banyakan tapi api nama ambil. Maka api itu biasanya kada bersisa. Amunnya rampok ya mungkin simpan di buah tilam tuh mungkin kada diambilnya. Tapi kalau si jago merah selesai semuanya. Mungkin dibalik itu Allah ingin mengambil hartanya secara paksa. Makanya syukuri nikmat Allah itu disyukuri. Kita gunakan untuk beribadah, harta tersebut kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah melewati jalan-jalan yang lain, melewati sedekah, wakaf, infak dan lain-lain sebagainya. Itu tanda bahwa kita mensyukuri nikmat Allah. Nah,
Kemudian alhamdulillahnya dalam acara ulang tahun ini kan tanda syukur kepada nikmat yang telah Allah berikan. Tambah lagi kita doakan. Dalam acara ulang tahun ini kan kita mendoakan. Yang mana doa itu adalah senjata kita. Ad-doa silahul mu'min. Doa itu senjatanya orang beriman. Sengalih apapun masalahnya, kalau kita berdoa itu akan terbuka jalan keluarnya. Pian tahu sejarah Nabi Zakaria? Berapa puluh tahun Nabi Zakaria minta anak dan mustahil akan diberi anak, tapi dengan doa Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, akhirnya Allah memberikan anak kepada Nabi Zakaria, namanya Yahya. Nabi Ayub sakit. Menurut pandangan orang Nabi Ayub ini kadang mungkin sembuh, sakit sidin, tapi dengan doa Nabi Ayub menyerahkan semuanya kepada Allah, semuanya akhirnya dijawab, penyakit itu hilang semuanya. Dengan doa kadang-kadang mustahil, makanya pian berdoa, doa tuh kuat-kuat. Menurut pian kadang mungkin, menurut Allah apa? Kadang mungkin guru wajar, aku memaraki si dia karena sainganku adalah laki-laki yang serba ada, sedangkan aku guru laki-laki yang serba tasanda. Kayak apa hendak menyaingi, kayak apa hendak dapat si dia. Mungkin si dia bisa hatinya hanya untuk kita. 1000 laki-laki kaya yang ingin melamarnya, tapi cintanya tidak ada untuk laki-laki kaya tersebut. Cintaku jarnya hanya untuk kamu seorang. Walaupun kamu laki-laki na serba tasanda, insya Allah bila kawin aku tukang tabusinya. Biniannya biniannya sugih. Siapa tahu? Menurut akal kadang mungkin, menurut doa itu bisa semuanya. Allah mengabulkan doa. Ud'uni astajib lakum. Kalau kalian berdoa, Allah mengabulkan. Pasti dikabulkan oleh Allah. Nah, cuma Bapak Ibu berdoa itu bujur-bujur, sesempurna mungkin. Jangan sampai ucapan kita tuh hanya setengah-setengah dalam berdoa. Ulun contohkan kayak ini dah. Ampun maaf, ada seorang pemungut sampah. Ampun maaf, kalau di sini ada ampun maaf. Ada seorang pemungut sampah. Kemudian ia ini dalam keseharian lapah hendak makan. Jangankan hendak belanja kayak orang-orang, makan 3 kali sehari kada bisa. Dalam otak inya, kalau kawa makan 3 kali sehari, itu nikmat yang luar biasa. Akhirnya inya ucap kayak ini nah, sambil inya menarik gerobaknya, inya berpandir, ya Allah, ulun kada minta banyak-banyak, cukup minta makan 3 kali sehari aja. Doanya cuma kayak itu. Ya Allah, ulun kada minta banyak, cuma minta 3 kali sehari makan. Allah kabul doanya. Pas inya bulik mencari sampah tadi, melihat di halaman rumah ada sepeda motor orang, kuncinya kada bacabut. Akhirnya mencoba hendak mencuntan, tertangkap oleh warga. Akhirnya orang ini diadili, masuk penjara. Lah di penjara diberi makan 3 kali sehari. Berarti doanya kok hati-hati, makanya hati-hati berdoa tuh, jangan alang-alang. Kalau minta rezeki, minta yang halal, yang barokah, yang nyaman cariannya. Kayak itu, ini kadang minta, pokoknya makan 3 kali sehari, ya di penjara 3 kali sehari. Makanya hati-hati pian, berdoa tuh bujur-bujur. Jika minta rezeki itu nahap-nahap. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an. Ya Allah, ulun minta rezeki nang luas, halalan tayyiban, nang halal lagi baik, katsiran, banyak, mubarakan fih, diberkahi di dalam rezeki nang banyak tadi, min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhair, nang kada lapah dicari, nang kada uyuh, nang kada memudaratkan. Lengkap berdoa to. Allah Ta'ala tahu guru aja. Jangan bawa lagu nang kayak itu pang. Makin lengkap permintaan kita, Tuhan makin senang. Kita berpandir tuh selengkapnya, Tuhan makin ketujuh. Ini 3 kali sehari aja. Kada usah gini, ya Allah banyak-banyak, ulun 3 kali sehari cukup. Ya masuk penjara tadi. Akhirnya masuk penjara. Nah, makanya hati-hati Bu. Hati-hati benar. Ada orang berdoa nang ini dah. Ya Allah, jar. Ulun kada minta banyak ya Allah. Tidak perlu yang ganteng. Tidak perlu yang kaya raya. Yang penting dia sayang kepadaku. Oh my. Orang minta tuh nahap-nahap. Itu jangan ditinggal. Sayangnya
mun kawaha minta nang ganteng aja jadi laki seorang. Ini tidak perlu ganteng ya Allah, tidak perlu kaya raya ya Allah, yang penting ia sayang kepadaku. Pas bujuran sekali kawin muha lakiannya ya Allah, penjeleknya sakalasan. Habis itu pulang bayar apa laki lawan inya ya Allah, mencari duit 10.000 lah pah. Orangnya memang sayang, tapi kira-kira sanggup kada menghadapi kehidupan seperti itu? Apalagi pian bisi kekawanan nang kada kisah itu bisa dipanasi kekawanan. Lele aja bisi laki nang kayak itu. Lele aja sudah kada bungas. Mana kayak itu pulang. Sambati kekawanan kayak apa perasaan hati? Bisa hancur di tengah jalan. Makanya mun pagun jua meminta lengkap-lengkap. Ya Allah, kalau sudah tiba waktunya jodoh ulun mendekat, jodohkan ulun dengan seorang laki-laki yang taat agamanya, ilmunya banyak, habis itu orangnya ganteng yang standar lah, standarnya orang kita. Kada perlu neko-neko ya Allah yang artinya seperti wajah-wajah Arabi, kada perlu. Atau misalnya rada-rada Korea-Koreaan, kada perlu ya Allah, standar orang Banjar cukup. Artinya muhanya nih kawah aja dibawa ke aruhan. Standar orang Banjar kayak itu nah. Dan ulun meminta ya Allah, bila kawin wan inya nyamanakan urusan kehidupan kami, rajaki kami, minta tuh talah-talah, lengkap-lengkap. Kalau perlu ya Allah, laki ulun tuh kuat benar di ranjang, kayak itu tambahi. Bujur. Berapa banyak orang di luar bisi masalah, sudah bertemuan lawan pasangannya di dalam kamar, plong permasalahannya hilang. Kan kayak itu. Wah coba pian tapa laki nang kana mau caget, napa kabar? Ya nggak ada menggerunum tuh pang. Makanya untung talah-talah babi pinta tuh talah-talah. Sama lalakian kayak itu juga. Nah pinta nang bungas, engkau tuh nang penduitan. Habis itu hapok barangnya. Ibarat gumbili itu hapok kayak itu nah. Meminta tuh tuntung meminta. Nah kayak itu pagun meminta juga kayak itu nah. Kayak itu. Kalau perlu mun pian wani tambahin aja lagi. Mun pina misalnya wani ya Allah jangan seikong apa. Amunnya wani nang kayak itu tuh cuman jangan bang kayak itu. Tapi lebihan meminta nang kayak itu tuh harus ada di belakangnya ba anu ngarannya ba apa ngarannya tuh ba embel-embel. Bila bangun dia meminta 4 nah harus ditambah itu, harus adil kawakan itu. Kayak itu tak. Nah bagus gawil kada ulun mamadahkan bener Bapak. Seorang aja ada menggawi. Itu tuh bila berdoa tuh minta bujur-bujur. Mumpian tuh hendak jadi orang alim, mintanya supaya jadi orang alim. Jangan alim aja, tambahilah. Kayak doa Datuk Kalampayan apa? Minta anak cucu sidin alim zahid, ilmu kada cinta lawan dunia. Kayak itu, mun kita ilmu cinta lawan dunia bahaya. Akhirnya bisa menjadikan ilmu untuk meraup keuntungan dunia. Bisa seperti itu. Makanya alim, zahid, amil. Kawan kita kayak itu minta alim, ilmu, zuhud di dunia, kawama amalakan tunggal digitan. Kan kayak itu nah bagus. Minta tuh talah-talah, tuntung-tuntung. Nah makanya bila kita berdoa, bilanya kita kawa panjangi doa tersebut, tapi sorangan aja lah berdoa panjang tuh. Muntangah orang banyak jangan, apalagi orang belum makanan, jangan bawa panjang, sasadangnya aja. Doa selamat orang Rabbana atina fid dunya hasanah sampai wakina ada benar selamat tam dunia akhirat. Kada tapi report kada. Jangan terlalu panjang nang sasadangnya aja toh bila berdoa. Mun sorangan panjangi ha. Apalagi tengah malam, mulai jam 2 mangkat tangan sampai subuh. Minta bakurin Ya Allah, minta ini, habis disambati. Apalagi ini musim haji nih. Jamaah haji itu bila wukuf di Arafah, pas mulai jam wukuf sampai jam terakhir mendekati maghrib, itu masa-masa di mana doa pintu langit dibuka oleh Allah. Makanya kita nih bila orang wukuf karena kita telepon nikah keluarga kita. Jangan kada ingatlah doakan aku supaya lunas hutangku. Ya apa ini aku hari-hari disasah debt collector. Disasahi orang, buhan bodyguard nan tukang tagih hutang. Mana-mana orang menyasahi kebanyakan hutang, doakan aku supaya lunas hutang. Kayak itu. Minta doa di sana, tempat doa mustajab.
Di mana-mana malam Jumat, tengah malam apalagi minta tempat doa mustajab. Atau di multazam, Mbah Tuntung kita tawaf. Apalagi kawa tuntung baparak bakurinah ka multazam situ antara Hajar Aswad dan pintu Ka'bah. Oh Masya Allah, berdoa di situ diijabah oleh Allah. Berdoa dimanapun insya Allah diijabah. Cuman ya ingatlah doanya tadi lengkap-lengkap. Jangan sampai terjadi kayak tadi, ya Allah cukup makan 3 kali sehari, haram masuk penjara, akhirnya kan kabul. Jangan sampai kayak itulah Bapak Ibu. Nah maka dari itu alhamdulillah, kesimpulannya pada acara kita malam hari ini, ulang tahun yang diselenggarakan ini wujud tanda terima kasih atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya mensyukuri nikmat, diantaranya untuk mengikat nikmat itu supaya tidak diambil paksa oleh Allah taala. Nah, alhamdulillah Mahmudah Muhammad Bashir mengungkapkan perasaan nikmatnya diadakan ke muka bumi ini, mensyukuri nikmat tersebut, lalu harapannya supaya nikmat hidup itu jangan dicabut Tuhan. Nah artinya hidupnya umurnya panjang, melebihi 70 insya Allah. Nah, cukup lebih pada 70 jangan bapaknya panjang, ulun jangan hendak hidup panjang. Hingga artinya kakaya Nabi 63 cukup. Tuh usah gen jatuhan ikam 100 tapi sehat, ayo 100 garing baik mati malah pahinam harago. Nah panjang umur tapi disertai sehat afiat, disertai hidupnya manfaat, dijauhkan daripada kesialan, dijauhkan daripada mara bahaya, dijauhkan daripada musibah, lengkap kayak itu dah. Itu harapannya seperti itu, mensyukuri nikmat Allah malam ini. Mudahan apa yang diniatkan dari berbagai macam kebaikan ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kiranya cukup itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita semua dapat barokah, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Mudahan kita baratan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, mati pun kaina membawa iman. Mudah-mudahan yang berulang tahun sekali lagi Mahmudah dan Muhammad Bashir panjang umur, sehat afiat, dan mudahan jadi anak yang manfaat untuk agama, nusa dan bangsa, hidupnya berberkat. Mudah-mudahan selamat daripada fitnah zaman dan fitnah syaitan. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, minta rela kalau ada salah khilaf hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.